Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Ang pagbabalik. Lagip Di Napalabas. Nembag nga malamtay amin nga sa nga pada papagayam. Iti dito nga malem iti Martes papagayam na isang sangayon unay December 16, 2025 nga panakaangay iti awarding ceremony. Iti panakaited kadagitay datakil nga premyo plaque iti pamadayaw kanda dumapay kadagitay winners. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kendi program ating alagip tinapalabas iti Action Radio TCJ Silawag. Iti panangmatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan da kadagitoy darakkel nga premyo iti daytoy nga aldaw December 16 papagayam nga isut pa nag-birthday datoy main sponsor tayo ni Rey Fiesta. So happy birthday paring Rey. Into no wasakbay nga gibus to reto nga programa tayo intay to kantaan ni paring Rey ti pa nag-birthday na iti daytoy nga aldaw. At iti nga rod umuna ngayon tay istorya iyam amo daytoy the presenter 2025 in behalf kini Rey Fiesta. Isa daytoy ni Lerma Pagaragan iti Mabusag, Badok, Ilocos Norte. Ni Lerma papagayam ket isu ti burodek kadakwadang 5 nga kakabsat, 4 nga babae ken maysa nga lalaki. Taga Mabusag North iti Badok, Ilocos Norte ni Lerma papagayam. Ket nagrigatan dati adu nga rigat pinasarda. Nanaruna ket naadanda iti iti mabisyo nga ama. Dapat digiti kundawin no kasta nga makainom ti ama ni Lerma ket kamat-kamaten na digiti anak na agrambo ako nada et dinanang na iti kasladad da mga ngisaksaket iti panagbiag da. Et siyempre ninanang na agmamanicure kanda dumapay nga bagsapulan iti napanangisakad lang iti panagbiag da nga sangka pamilya. Aking ka, nga napasamak itin na panagabrood ni nanang ni Lerma. Narigat di mapanawan ti na, di lang mo. Iso nga da dumanan ti rigat da. Langro na, kanitatang da, idi awan ni nanang dan, dakay di kapuna ko na, nagungungit, dakay di kapuna, no apay nga, imbanda yun, ni nanang yu kanyak. Awan ak ay danan, kasi di problema. Adot nagpagpadasan da nga kakabsat, nga rigat kabsat, ngem, kimpag dalatagin ni Apo Diyos. Ayun ka, ngagbasadan, ket siyempre nilanang da at jay abroad, Saudi Arabia. Okay, nagkatulong sa jay, tapno lang may sakad nati panagbiag, digiti anak da. Ni Lerma, papagayam, ket adut nagpasaran na kabayatan nga inalan na ti kursong edukasyon. Kaya nairan-ran na pa idi, nga, ano jay, madaman ti pandemya, idaadan iti college agsarda-sarda yun talagang adu di kiti pakapahayan na ng impursigi tapno ti kasta ket maragpat na tarapap na ket kinapudno na nagsakit pa ni tatangda gapo di kinamamartek na kasla mapukaw da idi ngem ti pagpintasan na danjay panagsakit ni tatangda isumutan iti puon ken gapo na no apay nga nagbalinan nga nasingpet. Kaya nangasawan, manipod iti mabisyo, nagbalinan nga nasingpet, kadadadan tiragsak lasang kapamilya, gabot tamariknadan, tipudpud nga pamateg ti maysa nga ama. Ay hanggang iti likudan, ti adu nga trials, ken rigat da, nagraduar ni Lerma Pagaragan, iti kurso na nga elementary education. Kaya nagdamay ta nga agtrabaho sa MMSU Kasat ijay Curimaw, Ilocos Norte akas assistant librarian kakabsat. So, mapadayawan na parang kada kayo na the presenter in behalf of
Ray Fiesta, the presenter 2025. Talaga sa nalapsan niya. Baka kahit yung asalud-sudon no balasang pailang. Kumamblaw ka nga na Lerma Pagdaragan. Naimbag nga aldaw yung amin, siyak ni Lerma P. Fagaragan, presenter ni Sir Reynaldo Ray Fiesta, nga mangyayawat kadagiti na pagkasatan nga nangabat ti Sentenciador Award 2025. Thank you, Lerma. Yes, sir. Hindi ito nga roden sa kaisaan nga awagan digiti winners tayo ta makoronaan damit. Nirmla Miguel Sadio iti Barangay 1 San Juan Paway Ilocos Norte nga iso iti kakingko ito sikat nga catering ito Arjan Nirms Catering Services and Food House iti Barangay 1 Paway Ilocos Norte ni Mrs. Nirmla Miguel Sadio. Ibakanto yan na Nirmla. Paki sikat bang kormala daya. Diyo korna. Yan. Okay. Congratulations. Diya plake na. Ito mo diya plake na. Special award. May itad ken ka. Yung. Yan. Kasama ten. Dito'y umasadag ka ta Nirmla. Dito'y premium cash price mo at the message din parang dito yung sobreyo at 1, 2, 3, 4, 5 yan para special award nga para kini Nirmla Gabsat. Okay, yawat mo Mr. Presidente. Congratulations, ma'am. Thank you. Kat dadyo mensahem sakto igamaklata umasadag ka to dato ta microphone masadag ka sige. Mensahe, panagyaman ken na... alak man ti pinagyaman ko ken ni Sir Ray. Namindwa ka na nga baka dito kat jak magabaran ti ragsak ko. Adamit la place ko. Kat Merry Christmas and Happy Birthday, sir. Ituloy nga rutin papagayam ti programa ti nga lagip ti palabas dito'y awarding ceremony. Para kadagitay winners iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta. Third runner-up ni Imelda Viloria Hageman. Tubo iti Kapuriktan iti Sulso na Ilocos Norte kaya nagdama itang nagnanaed sa Los Angeles, California. Amoy iti pakasaritaan da Imelda. Nagrigat gabutawaludan agkakabsat ni Imelda kakabsat iti inauna. Nagagatmat kid ding agpeso di iti naganak kadakwada agsipud ta agtaltalon da magitaltalon da. Balay nga mahuna kalapaw ti pagyananda nuan niya di panganandan ison tumatan iti aplaganda nga pagturugan. Manipod iti panagalimentarya ni Imelda, napadpadasan na pa iti napanagala iti longboy, tapno adalaing ilako na. Ket iti naggraduaran iti elementarya, napanin nagpakatulong iti katalunan da. Dito sa siyudad Tilawag iti ayan data katalunan da. Wen, ubing pa balasitang ng nagkatulungan ni Imelda. Aging ka nga iti naggraduar iti high school, nagkatulong manen sa Manila. Ngayon dito nga nasarakan lang tinaimbag nagkasat na taday anak day aywanan na nga naganak ket taga Los Angeles, California. Ket singasing na lakay nga aywanan na apay nga di mo alay ni Melda ijay Amerika. Ta isot kaduam nga mga sikaso kadagiti negosyum sa jay. Iso nga nakadanon nga dinaoras ni Imelda ijay Los Angeles, California. Imagine, kaya kapsat, kat siyempre, idi-adadjay na kita, gipat patulod na ti dolyar, kada kiti kakabsat na, naganak kang kuwana, kaya ti makadakas, kuna jay, aking koka da jay, pagtagilakuan nga pagtrabakuan ni Imelda, nga agserra ka noon. Kat siyempre, nung agserran, may buto, ma-deportaran ni Imelda,
kasano pati ba arapaap ng talinad sa di Amerika. Yamot na mo sa napasamak, nakiasawa at nanangarim kang kuha ng abogado nga Amerikano kahit nag-asawa daat. Kahit ang asawan, naigawid ni Imelda sa di Amerika, nga adda iso na iyata sa diyay, kahit ison tinagbalin nga pan nakaina, digiti kakabsat na, ison iti pan naka ina, digiti kaanakan na, numampay sa anda na adlan ti anak, iti asawa na, nga ni Joseph, nga digiti kaanakan na ni Imelda, ison iti nang tultulong nga dakwada, tapno maragpat da, digiti rapab da. Natayan, digiti naganak kadakwada, ngayon adada nga naagtali na ed nga pito, nga kakabsat, at tanatay ti may sa kadakwada. Iti kawan ni Imelda dito, adadjay Amerika, agbuybuya sigurado ta, dati kabsat na ti umay dito, akas mangisaip kang kuwana. Evelyn Sumayan, sir. Evelyn Evelyn Sumayan. Sumayan. Ini Nora Ruot Tomas, kabsat iti mangikor, kadagiti lay, dagiti winners, in behalf kini station manager, Attorney Nick Malasig II. Yeah? Congratulations. Congratulations. Thank you. Okay. Being the presenter ni Lerma Pagragan, iyabasam dato naglaon. Yeah? Ibasam. Yeah. Imasig ka pa dyan. Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Plaque of Recognition is hereby awarded to Imelda Viloria Hageman, Los Angeles, California, USA, third runner-up for the Search for $1 Million Amazing Story 2025 in Lagip Tinapalabas program at DCJC Action Radio Lawag. Given this 16th day of December 2025 at DCJC Action Radio Lawag, Barangay 29, Lawag City. Saan? Yes. Sino dito nakapirman ta? Host Nemesio A. Ruiz. Sponsor Reynaldo Rey Fiesta, Honolulu, Hawaii, USA. And Station Manager Attorney Nick and Malasig II. Okay, iyawat mo rin ko na. Iyawat mo ang kiyang kantoy. Congratulations, ma'am. Congratulations. Dato ti plake, ti pamadayaw, isubla tayo dato ti cast. Kahit ko kami nga palagip, da kayo nga winners, at da mensahe ni Rey Fiesta dito unag ti sobreyo, nga pakalaglagipan nyo kayong kuwana. Kas pamanig na kapsat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 kapsat, third runner-up. Isobre ito dito isobre. Sa iyawat kini di presenter. And iyawat mo kayong kuwana. Congratulations, Congratulations. Yaman nakapo iti dito'y pakasartante kapsat mi ket may sanga napadayawan nga nangato iti third place ket agyaman kami unay ti Apo Dios ket amin nga mayat-met ang mga patangatang ti kabibiyag na maawis kay amin iti daytoy a programa. Thank you. Okay. Second runner-up gabsat ni Mr. Florendo Tagupa, iti Poblacion 4, iti pasukin ni Ilocos Norte. Florendo Tagupa, gagayabsat, kas makita yo, kanangigyot pakasaritaan na nagpulyo iso na, isot ka po na awawagan da iti, paganano ka kumat pilay, datit ko na ni Carl Iding asawa na. Kaya mo yo, iti laing na, ket na asawa na ni Curly, nang bulod iti agdan, tapno laing ulyen na jay, balay ngayon niya, ayan na, ket tapno laing magunod na ti amin na kapsat. Adong arigat iti na nagpasaran, nang naruna ket ada balay na, makunang PWD, ngem, nang turpos na iti kinamaestro, gagay na kapsat, ket iti panangisuro na, destino kadagiti nasilsil nga lugar iti likodan ti amin. Ngem, naasin po Diyos, agsipod ta na karadwar, ket naadanda ti manot tayo, anak yo? 5 nga anak nga nagbalinda amin nga professional, di kiti anak na. Kadwan nan madla ti maestro-maestra. Ayan, pamilyada iti maestro-maestra. Ni Mr. Florendo Tagupa, iti Poblacion 4, Pasukin Ilocos Norte, iso ti second runner-up. Ayan, kurama. Congratulations, sir. Florendo M. Tagupa, Barangay Poblacion 4, Pasukin Ilocos Norte, second runner-up. Kada ito'y
Search for $1 Million Amazing Story 2025, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Nagpirma kami, Shaq, ni Ray, kay ni manager. Pakiawat, di presented. Okay. Kaya dato'y cash prize. Okay, bilangan temat lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20,000 kapsat para iti second runner-up. Isublita mo lang dito sobre. Yan. Sa tayo iawat kan di presenter, tayo iawat na. Thank you. Okay, ito message mo. Ang una-unay, agyaman na kinapong Diyos na din ano ito nga gasat ken hanggang ron naunay ken ni Sir Nemi kumpadre ta dati nga laing na kaya sabay ko mata agnanayon dati manayon ang paiti at dito ka biag na at dito ka drama at dito ka programa The Veteran. Thank you kang ron na pa ken ni Sir Reynaldo Fiesta may sabay nga talaga nga iso ti main sponsor dati nga programa nga po. Thank you so much. Kanda di Jackson Radio kayo. Jackson Radio DCJC. Tala sabay ko mga putag na nayon dati nga programa ken ado pa iti agsurat para iti dati nga pagkasaritaan. Thank you. Thank you. Ito'y first runner-up kagayong upsat. Ito'y ni Mrs. Lourdes Lamayog Yumul. Iti Barangay 5, iti Siyudad Tilawag. Apo, ado matirikat da, ado dang agkakabsat, da iso iti inauna nga babae katakwada nga agkakabsat. Nagamamu damit kini, malagi pa na tinagan ti asawa na. May sa pangpangkenyo di asawa na. Ay mo iti pa nagbiyagan da, ket naglako iti lupot. Doon na day, no at the open market, makita yun, nagitay may wara-wara na mga lupot, kasi jay, tinagbiyagan da. Uno at piyesta ko nga lugar, mapanda sa jay, parbangon, kinapudno na, maturog pa lang nagita anak da, rumwardan nga mapan negosyo. Into na sumangbad da tirabi, maturog maten nagita anak da. Gusto nga ko na da, at may isang anak na iting ako nang napatpatag ta trabaho yung handa kami. Nga anak yo. Ngayon, naawatan mit lang nagiti anak na, noan yan ti klase iti negosyo da nga asawa. Ado nga rigat da nang naruna iti maatake di asawa na. Namin na nga natake, namitlo ya? Namindua, sir. Namindua. Ket idi atake so na ket nga makapagtrabaho sinulo ni Lourdes dete intuloy na nga negosyo. Ket iti likodan di amin napaggraduar damet digiti upat 5 nga anak da ket napindas itati biagda ni Mrs. Lourdes Labayog Yumol iti Barangay 5 Lawag City ti first runner up website ket ukuran ni Nora ti Lena. Okay, data plakena. Okay. Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025 Plaque of Recognition. Ket maiawat kini Lourdes L. Yumol, iti Barangay 5, Lawag City. Being the first runner-up nga pinangabak na. Nagpirma ka mamin dito'y siya ni manager kenti sponsor. Iawat ni the presenter. Iawat mo. Yeah? Okay. Ken dati cash gagawsat nga awaten na kompleto ng tamad lang. Sige. Datoy subrayo at mensahe ni Ray ibasbasahin niyo to pakalaglagipan niyo kang kuana. Okay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kompleto. Kompleto. Okay, isublik. Mula dahil sobre. Okay, sa kuyawat kini di presenter.
Tapno iawat namat lang. Congratulations, ma'am. Agyaman nga, message Po, ka. gyaman ako unay. Iti dito agundaway nga intad nga po Diyos kanyak. Tamo kay iso tinang iturong iti panagbiag mi. Iti kampan nakakunood kay iti ararapap mi nga panagbalay dagiti anak mi. Kitagyaman na magyaman ako it unay iti DCJC. Kanti General ni Apo Manager Nick Malasig. Diti Apo Generous unay nga ni Apo Ray Fiesta. Ken kastamet kan ni Sir Nemi nga nakaan-anos nga nangimat nakaan-anos nga nang isursuro kanya kiti nakararamiden ken isu tinang timon kadato nga programa sapay kumatag bayag pay dito nga programa nakapimpintas nga programa nga pakadalan iti adal. Thank you Lord, God be the glory. Praise the Lord. Thank you. Okay. Kaya nga kaya kapsat ya. Ito'y grand winner tayo kapsat. Dahil ito ti permi karire katanan. Ni Mrs. Erlinda Lydia Paligat. Iti Barangay 37, Purok Sitio 5, iti Kalayab, Lawag City. Manipod sa jay Kalinga ni Erlinda Lydia Paligat. Iti Kalayab, Lawag City, ti grand winner tayo. Nasapa nga na ulila iti ina, ta siyam laeng ti tawon na idi mo ulila ti ina. Taga no kayo, Kalingayaw na? Apayaw. Taga Apayaw da. Ket ni Lydia, nagbalin nga ina, kadagiti kakabsat na, gabutan ni tatang na, nakiasawa iti sa bali, ket naisina da. Adumot arigat da, at mapanda ba di bantang, uma, kanda dumapay pangbiag na, kadagiti kakabsat na. 17, titawon na, hindi makiasawa. Yan, makiasawa, aking ka, hindi adaan-dan ti manong anak, sakbay nga nagpailukos kayo? Pitong anak sakbay nga napanday di San Juan na pasukin, nagregrigat sa di aging gang imayda dito'y Kalayab. Nagtrabaho ni Alakay na iti Port Ilocan dia kas gardener. Nagbalay da, nagabong-abong dati igid ti baybay nga oray dala mabagbagyo, mamburburakan iti daluyon. Siyam nga anak, may sala nga babae. Yan, babayan di tulong di kiti mamadri dito'y Lawag. Nagbalin digiti anak dang siyam kapsat iso nga adu nga rigat hindi nagpasaran nga itilikodan ti amin nga siyam nga anak isagad na amin ti biagda pindas ti biagda ket adda ito ita ni Mrs. Erlinda Lydia Paligat. Ano nga taon idin mabalo ka? 2005 sir. 2005 idin mabalo kaya ngem intutuloy nang insakad digiti anak na. Okay ni Lydia, the grand winner tayo pumakastay ka Lydia. Ayan. Okay? Congratulations, ma'am. Yan. Intayon na ited dato'y plaque of recognition ken kas nga abaken dato'y grand winner tayo ni Mrs. Erlinda Lydia Paligat. Iti barangay 37 iti Kalayab, Lawag City. Okay. Ibasam. Sikat ng ibasa rin ka. Plaque of recognition is hereby awarded to Erlinda Lydia P. Paligat, Barangay 37, Kalayab, Lawag City, as grand winner for the Search for $1 Million Amazing Story 2025 in Lagip Tinapalabas program at DCJC Action Radio Lawag. Given the 16th day of December 2025 at DCJC Action Radio Lawag, Barangay 29, Lawag City. Host Nemesio A. Ruiz. Sponsor Reynaldo Ray Fiesta, Honolulu, Hawaii, USA. Station Manager Attorney Nick N. Malasig II. Okay, yaot mo ka rin. Congratulations, ma'am. Thank you, ma'am. Okay, dato'y mat kas. Kabsat kat ananusan tayo basit na bilangin ha. Tapno, Nabayag. agpay sumod lang. Ayan. 50,000 pesos kabsat. Okay. Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Okay. Check mo talaga nagriro nga nag-sobre. 50,000 pesos kayo nga usad. Di maited. Apa, di presenter iyawat mo. Okay. Pumasadag ka to'y manang sa agyaman ken agyaman ken awisem di kita agdundigan ken bibuya. Agyaman kami apo ti inpaayom kada kami ket agyaman kami kada kayo nga na amin nga sponsor kang runaan na kini ap Mang Noemi ken dagiti dadto mga agop obra itoy station ket da kayo mat nga kakabsat nga nagdingdingyag iti lagip na palabas mi. Wala man, iragraksak mo man, slakadugan ng habak ti 50,000 pesos. Iragraksak mo man. Iragraksak mo. Ket agsurat kayo met. Irugim. Agyaman ken agawis. Agyaman ay Iragraksak mo. Sponsor sa tayo, mami. agyaman tayo kadagiti naayat nga sponsor kada tayo kakabsat nga na-awardan ket tata nang nangruna kini Mang Noemi nga Noemi nga nang ibasbasa kadagiti surat tayo Ken ni Ray Fiesta. kini Ray Fiesta nga nang TED iti premyo tayo kakabsat ket dagayumat nga nakangeg kadagiti istorya mi agsurat kayo met tabarbareng da kayo ti mapagasatan met iti kada ito'y sumarunong tawen Ano sumarunong tawan? 2026 ket agyaman kami iti adu nga ayat nga naipaayo kada kami nga nangabak ket Diyos ti agngina kastamet kini apo tayo nga Diyos ket taribayan na tayo asa nga pada. Ano yun? Thank you. Okay, kamsat. Kasi yung dagdalain niya pa rin, pinadagsig istorya. In behalf kini station manager at to ni Nora nga magdaliti mensahe. Message, please. In behalf kini manager. So, iti nagan ni Attorney Nick Malasig, makasangit ako met, gapot agsangit ka met nga minino. Iso nga makapaluya met nga sangit iti balaygi. So, congratulations, iti na nga baka kampiyon, ngem napipinta sa amin, dagiti surat nga nakailaunan ti Biagyo. Apan nakigubal, iti karit ti Biag, kanang TED inspirasyon, kadagiti sabsabali iti baet tirigat ken kinapanglaw. Kinadaksang gasat ngem gapu iti panagkalikagom ken panagtalek iti Dios na nagpatyo ita ti arapaap a panagsayaat iti biag. So kun kunaknukwa just remember the 5 letters. 5 letters TRUST, trust in the Lord. Ngem syempre kanya manasalip adala ta dagiti mangabak nga isuda itati mapadayawan ken umawat iti premyo. Iti nagan ni Attorney Nick Malasig nga station manager ti DCJC Action Radio Lawag, siak ni Action Nora Ruot Tomas nga mangited iti mensahe ti manager ken nangited nangyukor kadagiti sas kadakwada nga pamigbig iti dakkel nga inspirasyon nga imbatida kay tundungeg iti DCJC Action Radio Lawag. Agtutuloy ko iti panang suportaryo iti lagip tinapalabas the longest running program iti amin nga radio station
stations kan dito'y DCJC Action Radio Lawag. Agtultuloy ko ma, aging ganang adanemi, aging ganang adalagip tinapalabas, adalata DCJC Action Radio Lawag. Thank you, and God bless us all. Thank you na lang. Irata, at demet nga rod basaan, wano niya dati di presenter tayo in behalf kini Ray Fiesta, ni Lerma Pagaragan, basaan na rito'y mensahe. Dito'y main sponsor tayo, ni Reynaldo Ray Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Kumusta ka? Tapno, mga iti radyo, mabuyada ka, Lerma, yan dito'y, sige. Mensahe, manipod kini Reynaldo Ray Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Manen, iyunakman nga ipeksa, tinalaus unay a panagyaman ko, kadagiti narway, anak isalip iti daytoy a programa. Lagip tinapalabas, Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award 2025. Tadagiti pakasaritaan nyo, agbalinda akas inspirasyon. Agbalinda pay akas may sa asilaw amang ranyag, itibiyag dagiti parswa nga itinaminsan, ket nagbalin anasip nget ti inda panagbiag. Taiti panakangeg ko dagiti pakasaritaan ti biyagyo, jakman nagawidan ti panagsainnek ti puso. Ngem iti kamaudyanan na nariknakmet tinalaus unay apan nakapnek. Epeksak pay tinalaus unay apan nagyaman ko, kadagiti narway unay nga agdengdengeg ken agbuybuya iti daytoy a programa. Thank you so much. Ket ibatik nga rod kada kayo amin ti may sapay a magusgustwak unay a pagsasao. The best way to predict your future is to create it. Manen, kada kayo amin a winners, congratulations! Reynaldo Ray Fiesta, Honolulu, Hawaii, USA. Founder, Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Awards, Ray Fiesta Film, Honolulu International. Okay, thank you very much. Ket kakas gungguna, panagyaman ni Ray, kabsat, ikantamet iti plaque, una ito'y plaque of appreciation. Action Radio, DCJC Lawag, Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award plaque of appreciation is presented to Lerma P. Pagaragan, iti barangay Mabusag Norte, Badok, Ilocos Norte, for rendering her valuable time and effort as the award presenter for the winners of the Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025 of Lagip Tinapalabas program at Action Radio Lawag. Given this 16th day of December 2025 of this JC Action Radio Barangay 29, Lawag City. Permado, siya nga host ni Reynaldo Ray Fiesta kas sponsor, and kasama tayong gini Attorney Nick Malasig II Station Manager. Yawat ko keng kuha na. Ken deto'y kas, hanang nga sa kang bilangan tayo. Sige ito mang bilangan. Ayan. Thank you, sir. Okay? Kaya kapsat, ingay nga rad nabuya ka nangigan, deto'y di presenter tayo, ti panawit at award na. Kahit siyempre, hintay ton na, kahit ko kaya mga iba ka pagyamanan, di kita Board of Judges tayo. Thank you kada kawada kapsat, di kita Board of Judges tayo. At Erlinda Pantirosete, ni Mila Milyare, kasama tayo kinisita Delia Machu Garcia, ken adlamay sa nga taga DCJC nga saan na nakayat nagpanagan, ken kanyak akas chairman iti Board of Judges. Ket sabi ko ma, ta awan ti agriri kada kitay sa nga nangabak, ket dan tumanan kundaway yung kaspagadigan ta kayat yung manan tegsurat ngem pakasalitaan no kan iti panay yung tao nga daan iti success story. Papagayam na isang sangan nga aldaw kung agsipod ta talagang nga daytoy nga aldaw iso ti panag-birthday ni paring Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii, nga iso ti main sponsor tayo iti lagip tinapalabas dito'y Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Kaya kasama tayo iti program at nga lagip tinapalabas ti panagbatmaton ti istasyon ng DCJC Action Radio. Panagbatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga kas nabuya yon na ibatangan nyo di kita Raquel nga premyo nga naited
kadakwada. Okay? Okay? Ikaw siya? Intakay nga rod ka kawan. Kantahan na ni Ray Fiesta dati pa nag-birthday na. Paring Ray. Ray Ronaldo Ray Fiesta dito kung nulo Hawaii. Dito yan tay pada-pada kam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long may you live long, may you live long, may you live long, may you live long, Mary. Happy birthday, Mary! Long live! Okay, ngayon ka. Thank you na kayo. Winners, kahit sabi ko mata, itutuloy yun at ito'y agdengeg. Kaya doon tuloy kita makamamu ka na kayo. Ay, nangapag ka kayo. Awisan nyo matida. Tapos nasa kita, indamat isurat. Di pagkasaritaan na karate 2026. Kaya din na among isurat. Guna dalahin kanya. Tapos nagkasakit siya kimang interview kada kuwada. Thank you kada kayo. Yang arat.